Zapraszam na chustecznik z wróżkami, a może z elfami? Jeżeli ktoś zapyta, dlaczego znowu chustecznik, to spieszę z odpowiedzią, dlatego że chusteczniki są bardzo przydatne. Można mieć ich kilka, porozstawiać w różnych miejscach, a i tak się przydadzą. Drugi powód to IT The Collection wypuściło właśnie taki piękny papier ryżowy. I on mi najlepiej pasował do chustecznika i po prostu musiałam coś z nim zrobić, bo bardzo tęsknię za wiosną. Już jest zimno, brzydko, nie ma słońca, wiosno, hop hop, wróć. Czy w tym filmie będzie coś ciekawego? Czy ja wiem, mam wrażenie, że już wszystko było, ale postanowiłam, że główną ozdobę oprócz papierów ryżowych będą stanowiły szablony, a właściwie jeden szablon, który chciałam zrobić na kilka sposobów. Tak ściślej to na 3 sposoby. Użyłam 2 rodzaje pasty oraz na wieczku zastosowałam efekt ombre. Ale wróćmy jeszcze do tych papierów ryżowych. One są sprzedawane w zestawie i wszystkie są śliczne, naprawdę nie wiadomo, który wybrać. Oczywiście, można cały chustecznik oblepić tymi obrazkami i z każdej strony będzie elfik, ale mam wrażenie, że co za dużo to niezdrowo. 2 obrazki to w punkt, a całą resztę trzeba jakoś ciekawie zagospodarować. Elfiki są delikatne, zwiewne, eteryczne, więc całość też musi taka być, stąd mój pomysł na delikatne szablony. Oczywiście zaczęłam od tego, że przykleiłam papier ryżowy klejem do decoupage, wszystko wysuszyłam, a następnie polakierowałam lakierem akrylowym matowym. Obrazki przylepione, wysuszone i czas przemalować wszystkie białe ścianki na kolor pasujący do obrazków. Zapewne istnieją jakieś super wyrafinowane i profesjonalne metody, ale to raczej nie u mnie. W takich wypadkach uważam, że świetnie sprawdza się zwykła porowata gąbka. Zaczynam od tego, że moczę ścianki, które za chwilę będę malowała. Dzięki wodzie, którą teraz nakładam na ścianki, farba schnie mi bardzo wolno. No i drugi plus takiej sytuacji to, że na mokrej powierzchni łatwiej mi jest połączyć 2 albo 3 kolory, bo jak widzicie, ja tutaj wszystko mieszam. Jest niebieski, zielony, czarny. Można dodać jeszcze trochę granatu żółtego albo szarego. Najważniejsze, żeby to w kupie mniej więcej do siebie pasowało. Słowo klucz to mniej więcej, dlatego że za chwilę te wszystkie powierzchnie zostaną zamalowane szablonami i jeżeli coś wyszło nie za zbytnio, jeżeli ten kolor nie za bardzo się przenika, jeżeli to nie jest idealnie zrobione, to nie szkodzi, bo naprawdę nie będzie tego widać. No ale cóż, nawet jeśli ja sobie zdaję sprawę, że słowo mniej więcej to słowo klucz, to i tak bardzo się staram, żeby to wyglądało dobrze, bo wiecie, człowieka talent rozpiera, nawet jeżeli tego talentu nie da się w żaden sposób odnaleźć. No dobra, trzeba kiedyś zejść z tej sceny i ostatecznie mój pomalowany chustecznik wygląda tak. No a teraz szablonie do boju. Szablon jest śliczny, przepiękne gałązki, które naprawdę pasują do każdego rodzaju pracy. Do zimowej, wiosennej i nawet wróżkowej. A teraz pierwszy sposób na pokrycie szablonem ścianki. Jest to zrobione w 3 etapach. Po pierwsze, jak widzicie, biała farba akrylowa. Nie za grubo, niezbyt idealnie. Chodzi o to, żeby ta biała farba była taka trochę półprzeźroczysta. A teraz pasta. Nazywa się lód krystaliczny. Teoretycznie przeznaczona do prac zimowych, ale wiecie, nikt nam nie będzie mówił, jak mamy żyć, a tym bardziej jak mamy tworzyć. Nakładam pastę, potem posypuję brokatem i moja ścianka w ten sposób ozdobiona prezentuje się tak. Myślę, że super, bo ten efekt jest dość subtelny. Przed chwilą było na mokro, a teraz już na sucho, właściwie bez zmian po wyschnięciu. Teraz druga ścianka, będzie trochę łatwiej, bo tylko 2 etapy. I z tej strony po prostu biała pasta akrylowa, a na to brokat. To też wygląda ładnie, ale wydaje mi się, że do tej pracy efekt białej pasty jest troszkę za mocny. Z całą pewnością ten pierwszy sposób z pastą lodową podobał mi się lepiej. Po prostu był taki delikatniejszy i niedopowiedziany. Zobaczcie, a co wy o tym sądzicie? Żeby wszystko do siebie pasowało, koło elfików też odbiłam kilka kawałków szablonu. Myślę, że to fajnie wygląda. Jeżeli chodzi o połysk bądź brak połysku, to ja lubię kontrasty. Już mówię, o co w tym chodzi. Obrazki pomalowałam przed chwilą lakierem akrylowym matowym, ale dobrze, gdy na tym macie jest jakiś fajny akcent, który się błyszczy. Oczywiście lekki połysk mają zawijasy, bo je posypałam brokatem, ale najładniejszy połysk mają mieć skrzydełka.
To jest lakier 3D i on po pierwsze się błyszczy, a po drugie jest wypukły. Piękne kombo. Przed chwilą widzieliście go na sucho, a tutaj już po wyschnięciu. Jeszcze do ozdobienia została mi góra chustecznika, no i tutaj będzie ombre. Przenikające się dwa kolory, czyli trochę białego, trochę niebieskiego i odrobinę granatu. Najpierw farba, potem na to leci pasta lodowa, a na końcu jak zwykle odrobina brokatu. Niestety szablon był trochę za mały i wieczko musiałam robić w dwóch etapach. Pierwszy wyszedł mi tak, a potem po prostu uzupełniłam lewą stronę tam, gdzie mi zabrakło zawijasów. Jeszcze przed rozpoczęciem pracy wiedziałam, że do tych elfików chcę dodać dużo koronek. Koronki, tasiemki, wstążeczki, wszystko to, co jest delikatne i pasuje do klimatu. Jeżeli powiecie, że tych dodatków jest za dużo, że mniej znaczy więcej, no to cóż, mogę się z Wami tym razem nie zgodzić, bo taki właśnie był plan. Podzielę się z Wami jeszcze taką niespodziewajką, jeżeli chodzi o tą pracę. Naprawdę wywyszyłam wszystkie swoje szuflady, żeby znaleźć jakieś fajne dodatki. I jak już cały chustecznik był gotowy i chciałam Wam go pokazać w całości, na gotowo, to okazało się, że gdzieś zginęło mi denko. Zaczęłam szukać, ale nie mam na to czasu, muszę szybko kończyć film, więc jeżeli widzicie, że tutaj czegoś brakuje, to macie rację. Ale miałam zapytać, która strona chustecznika Wam się najlepiej podoba? I żeby było jasne, to nie pytam o obrazki z elfami. Najładniejsza jest ta z białą pastą, czy może druga strona, na której mamy pastę lodową, a może góra, czyli ombre. Piszcie w komentarzu. Jak zwykle w opisie wideo znajdziecie linki do wszystkich produktów, których używałam w filmie. A deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia.